Зи гупсысэхэр кӏуэцӏрызыгъэкӏыф, цӏыхубэм и телъхьэу и гъащӏэр зыгъакӏуэ цӏыху мы зэманым ущрихьэлӏэр закъуэтӏакъуэщ. Абыхэм ящыщщ псоми фӏы дыдэу тцӏыху икӏи фӏыуэ тлъагъу Тау Пщыкъан. Езыр сыт щыгъуи нэжэгужэу урихьэлӏэми, и гъащӏэр тыншу щытакъым. Ар къызыхэкӏа лъэпкъыр зыхузэфӏэкӏт, шы зэрахуэрт, абы къыщынэмыщӏауи мэли ӏэщи куэду яӏэт. А псор колхозым иратат, итӏани ар яфӏэмащӏэу и адэр кулакщ, пащтыхьыдзэм и офицерщ жаӏэурэ зыбжанэрэ ягъэтӏысащ. Иужькӏэ 1722 гъэм Пщыкъан и адэри и адэ къуэшри яукӏащ. Пэжу жыпӏэмэ, слъэгъуакъым. Ди анэр гузавэт, фызабэкъуэ къыфӏащынущ, жари, гугъу дехьу мыхъуу ӏейуэ ткӏийуэ къытхущытт. Адрейхэм зыгуэр хуагъэгъуу щытми, ди анэм къыпхуигъэгъунутэкъым. Уэ уи адэр уиӏэми, псоми фызабэкъуэщ, гъэса хъуакъым, жаӏэнурэ къуаудэкӏынущ, жари. Ар ди щхьэм илъу зыгуэр къыдгурыӏуэхукӏэ дигъэпсэуар. Пщыкъан и анэм бынитху иӏэу фызабэу къэнащ. Щӏакӏуэ, бащлъыкъ ищӏхэм къыпэкӏуэмкӏэ бынунагъуэр ипӏу арат. Езы сабийхэми зэрахузэфӏэкӏкӏэ я щхьэ зэрапӏыжыным къалъыхъуэрт. Мэзым дыкӏуэу, пхъэ къэтщыпу, ар къыпыдупщӏу, ар къалэм къатшэрэ тщэрэ абыкӏэ щӏакхъуэ фӏыцӏэ къэтщэхуу, Апхуэдэу гугъу дехьар. А зэманым цӏыхухэм я псэукӏэр армырами щӏагъуэтэкъым. Зыхузэфӏэкӏхэм я мылъкухэр къытрахыурэ зэтраукӏат, нэхъ цӏыху ӏущхэр, зэхэщӏыкӏ зиӏэхэр враг народа жаӏэурэ ягъэкӏуэдат. Мис апхуэдэу къэралым щитхьэмыщкӏэгъуэ дыдэм, зауэ къэхъунукъым жаӏэурэ цӏыхухэр щагъэбэлэрыгъам, Хэку зауэшхуэр къэхъеящ. Абы къихьа къулейсызыгъэм и щӏыӏужкӏэ Зауэ нэужьым илъэсищкӏэ зэкӏэлъпыту уэгъуу щытащ, абы, дауикӏ, гъейр къишащ. А зэман хьэлъэм Пщыкъан и сабиигъуэр хиубыдащ. Отца расстреляли. Дядьев его расстреляли. Из колхоза их выгнали. Они испытывали страшную нужду. Он в нужде, в нужде страшной вырос. Он поехал учиться в Москву э, в тряпочных чувяках, в одной рубашечке. Поступил, никто не помогал. Он сам поступил, он сам выучился. И если Тауов стал Тауовым, то в этом заслуга прежде его самого. Пщыкъан зэрыжиӏэжымкӏэ, сабий къуейщӏейуэ щытащ, и къуэш и шыпхъухэм къыхуамыдэми, къызыхэкӏа лъэпкъыр зытелажьэу щыта шым хэтт. Пщэдджыжьым сыхьэтитху, сыхьэтиплӏхэм сыкъэтэджрэ Налшык сыкӏуэрэ ипподром а шыхэр къэзгъажэу пасэу щӏэздза. Ар а ӏуэхум апхуэдизкӏэ дихьэхати, шыгъэжэныр зэфӏэмыкӏауэ еджапӏэм екӏуалӏэртэкъым. Ноябрым шыгъэжэныр яуха нэужькӏэ школым сыкӏуэу щыта. Майм шыгъэжэнути, мартхэм сыкъыщӏэкӏыу щыта. Еджэныр кӏуэ пэтми нэхъ къытехьэлъэрт, ауэрэ урысыбзэмкӏэ тӏу хуэкӏуэри кърагъэнэжауэ щытащ. Иужькӏэ и анэми, и къуэш и шыпхъухэми къытракъузэри, езыми еджэным нэхъ зритри, епщӏанэ классым и чэзум школым щӏэтӏысхьэжащ, езым зэрыжиӏащи, псоми я нэхейкӏэ, дыжьын медалкӏэ къиухауэ щытащ. Пщыкъан зэрыцӏыкӏурэ жэуаплыныгъэ ихьу, мурад зыхуигъэувыжар зыӏэригъэхьэу ерыщу пэщӏэту зэрыщытар балигъ щыхъуами къыхуэщхьэпэжащ. Тимирязевым и цӏэкӏэ Мэзкуу дэт мэкъумэш академием и экономикэ факультетым щӏэтӏысхьащ, иужькӏэ аспирантурэри къиухыжри, экономикэ щӏэныгъэхэм я кандидат хъуащ. Езым и къарукӏэ еджащ, абыкӏэ фӏыщӏэ зыхуищӏыр япэ егъэджакӏуэу щыта Мэлъкъуэнды Лабыхущ. Сэ зыгуэр къэзлэжьауэ щӏэныгъэкӏэ къэсхьауэ щытмэ, мы Лабыху къызбгъэдилъхьауэ солъытэ. Ди школыр къэзухщ абими, Московская сельскохозяйственная академия имени Тимирязева, который действительно тогда на одно место стояло 14 человек, сыщӏэтӏысхьэфащ. Лабыху лъабжьэ щӏэныгъэ къыдитар къэзгъэсэбэпри. Абы иужькӏэ Московский государственный университет имени Ломоносова жыхуаӏэм сыщӏэтӏысхьэри, абыи сытхьэмыщкӏэу езгъэлъэгъуакъым Лабыху. Сыт щхьа жыпӏэмэ, хьэйсэпымкӏэ лэжьыгъэшхуэрэ ехъулӏэныгъэшхуэр къыдбгъэдалъхьауэ щытащ. Зэчий зыбгъэдэлъ ӏэщӏагъэлӏ ныбжьыщӏэр Мэзкуу правительствэм епхауэ ӏуэхущӏапӏэ куэдым щылэжьащ, къулыкъушхуэхэри зэрихьащ. Псалъэм папщӏэ, СССР-м мэкъумэш хозяйствэмкӏэ министерствэм и зы къудамэм и экономист нэхъыщхьэу, РСФСР-м и Госпланым и экономикэ секторым и унафэщӏу, ЦК-м и секретариатым и унафэкӏи дуней псом и экономист нэхъыфӏхэм ящыщ хъуат. Мэлбахъуэм игъэщӏагъуэрт, мыр дэгъуэ хъуа жари. Конкурскӏэ къэсхьа. Иджы ар щысӏэращи, мис нтӏэ сызыхэтам иужькӏи Госпланым слъэгъуа къомыр щӏэныгъэ щызмыгъэту седжащ. Аспирантурэти, докторантурэти, адэкӏэти щӏэныгъэм сыдихьэхыу. Экономикэ, организацэ, управление народным хозяйством арат Пщыкъан къиухар, ӏэщӏагъэ хуэхъуар. Ар цӏыхубэ хозяйствэми, мэкъумэшми, производствэми, промышленностми епхауэ щытт. Ауэ апхуэдэ еджагъэшхуэ ныбжьыщӏэм дэри дыхуэныкъуэщ, жари Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и парт унафэщӏхэм Пщыкъан и хэку цӏыкӏум кърагъэблэгъэжащ. Ар лэжьащ Къэбэрдей-Балъкъэр АССР-м и Министрхэм я Советым и унафэщӏым и къуэдзэу, республикэм и Госпланым и тхьэмадэу, абы и Совет нэхъыщхьэм и депутатуи тхуэ хахащ. Мо экономист щӏэныгъэхэм я доктор, апхуэдэ къулыкъушхуэхэр зезыхьа Тау Пщыкъан профсоюзым укӏуэнщ къыщыжраӏам, ар абы зэуэ и жагъуэ хъуати. Сыт щхьа сэ сыпенсионер? Профсоюз щӏэбгъэкӏуэнур сыт? Илъэс плӏыщӏрэ ирэ ситу ара? Сыт профсоюз жысӏэри, си жагъуэ хъуауэ щытат. Да. Доктор науку, нтӏанэ Госпланым зампреду и председателу сыщылажьэм нэхъ мылэжьэфхэм, нэхъ хуэмыхухэм жесӏэу щыта. Фэ нэгъуэщӏыпӏэ фыщылажьэ хъунукъым профсоюзым фӏэкӏ. Ауан сщӏу. Алыхьым мис апхуэдэу къригъэкӏуэкӏщ абыми. Апхуэдизкӏэ си жагъуэ хъуат а профсоюзым сыщагъэкӏуэнуми, си гугъащ щыфӏэздзу псори Москва згъэзэжыну. Итӏанэ и зы ныбжьэгъум къыжриӏащ уи ӏуэхур нэхъыфӏ ящӏыну хэтуращ жери, икӏи къыгуригъэӏуащ профсоюзым и лэжьыгъэм и мыхьэнэр. Къэбэрдей-Балъкъэрым мылъкуу бгъуэдэтым и ӏыхьэ щанэ профсоюзым иӏыгъщ. Курорт, туризм, альпинизм. Цӏыхубэр пхъумэныр нэхъ гугъущ. Властым ухэту уадекӏуэкӏын нэхъри, мыр сэ си гугъэмкӏэ пэжщ мыбы къыбжиӏэр, жери. Зэман къекӏуэкӏым мыр узыхэта системэм нэхъ къозэгъ, профсоюзхэм я унафэщӏу урилэжьэну угугъэмэ, экономикэр абыкӏи къыпхуэӏэтынущ, мэкъумэшми промышленностми зыгуэр пхуещӏэнущ, жаӏэу щытрагъэгушхуэм, ар арэзы хъуащ. Дауэдэу сымыкӏуами, а сэ жысӏами пэж куэд хэтт. А сыздэкӏуам куэд яхэтт а профсоюзым зыщагъэпсэхуну кӏуауэ. Мылажьэми хъуу, лэжьыгъэкӏи бэлыхь къамылэжьу, ауэ гъащӏэр зихъуэжынумэ сыт пщӏэн? 1303 гъэм и сентябрь мазэм Тау Пщыкъан Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и профсоюзхэм я унафэщӏ хъуащ. Илъэс зыбжанэ фӏэкӏа дэмыкӏыу псоми зэрытщӏэщи, властым зихъуэжащ, цӏыхухэм я псэукӏэри нэхъ гугъу хъуащ, профсоюзым и пщӏэри нэхъ къехуэхащ. Абы иужькӏэ профсоюзым щылэжьахэм уи фӏэщ щӏы дэтхэнэри къибджу дамыгъэшхуэ епт хъуну. Сыт щхьа жыпӏэмэ, гъащӏэр гугъу хъуащ, цӏыхур я псэукӏэм зэуэ зихъуэжащ, цӏыхур гужьея хъуащ, мыбыхэм езыхэми къалэжьыр мащӏэу, я пщӏэр мащӏэу, тэмакъкӏэщӏ хъуауэ, нтӏанэ езы цӏыху мис а профсоюзым щылажьэхэри дзыхь хуамыщӏу, цӏыху цӏыкӏум дзыхь хуамыщӏу, мыдрейхэмикӏ мыстышхуэ къалэнышхуэ ирамыгъащӏу, ирамыту, мис абы илъэсипщӏ, илъэс пщыкӏутхукӏэ пхужымыӏэну гугъу ехьа. Езы лэжьакӏуэхэми фӏыуэ къагурыӏуэртэкъым профсоюзым зэхъуэкӏыныгъэщӏэ зэригъуэтам, и къалэнхэми зэрызихъуэжам. Профсоюзым 1392 гъэм Федерация независимых профсоюзов жытӏэу щыта. Ар апхуэдэу щӏыфӏащар езым и щхьэ закъуэкӏэ зыми и унафэ щӏэмыту псэун хуей хъуа. Уэ и сом къилэжьым. къыхихыу къыщӏитыр уэ профсоюзым и къалэн дыдэр хъуа уэчылу уриӏэу ара. Цӏыхухэм уакъыщхьэщыжын хуейт, ауэ профсоюзым и ӏуэхум щӏэ куэд къызэрыхыхьам къыхэкӏкӏэ, дызытелэжьэнухэмрэ дызытепсэлъыхьынухэмрэ фӏы дыдэу къыдгурыӏуэртэкъым. Къыдгурыӏуэу щытми, ар зэрыдгъэзэщӏэну хабзэр иджыри хьэзыр хъуатэкъым, жи Пщыкъан. Цӏыху цӏыкӏум хабзэр хьэзыр мыхъуакӏэ, уэ уи щӏэныгъэкӏэ, уи акъылкӏэ упэмылъэщкӏэ, ар абы и лажьэкъым. Цӏыху цӏыкӏум лей ирахт. Апхуэдизкӏэ къэралым къилэжьар зыбгралъэфыжырт икӏи зыбгралъэфыжа, зыхадэгъуэжа. Абы сыт хуэдиз жыдмыӏами, сыт хуэдизрэ дыкӏий дымыгуоями, абы щыгъуэ властыр зыӏыгъахэм зэрыхуейм хуэдэу мылъкур зралъэфэлӏэжа. Абы профсоюзым ныкъусаныгъэ хэлъ, хэлъщ. Профсоюзыр адрейхэм хуэдэу едауэу иригъэщӏын хуеякъым, арауэ. Зи сом дзыхь къыпхуэзыщӏа цӏыхубэм я ӏуэхур домыгъэкӏмэ, уэ цӏыхубэр къэбгъапцӏэу аращ, къыхигъэщащ Пщыкъан. Абы зэрыжиӏамкӏэ, къулыкъущӏэхэми ебгъэлейуэ къыпхуадэнутэкъыми, лъэныкъуитӏми задебгъэкӏун хуейт. Сэ злэжьа лэжьыгъэм хэткъым профсоюз лэжьыгъэм я нэхъ гугъу. Сыт щхьа жыпӏэмэ, цӏыху цӏыкӏум япэрауэ мис мы национальный республикэхэм и кум нэсу къагурыӏуэкъым профсоюзым и къалэн. Профсоюзыр фэращ, адрейхэращ. Профсоюзым и членхэм ар кууэ къагурымыӏуэу щытмэ, езыр зыхуей хуэбгъэзэфынукъым. Цӏыхубэм я жэрдэмыр дэпӏыгъыу, ахэм папщӏэ гугъу зебгъэхьу улэжьэн папщӏэ лӏыгъэшхуэ пхэлъын хуейщ. Абыхэм ялэжь ныкъусаныгъэхэм къишэ мыхъумыщӏагъэхэр псалъэ дахэкӏэ Пщыкъан цӏыхубэм ягуригъаӏуэрт. Ныкъусаныгъэ зимыӏэ щыӏэкъым, ауэ щыхъукӏи цӏыхубэм нэхъ ӏущ зэи хъунукъым, игъэбелджылащ Пщыкъан. А цӏыхубэм жаӏэр фӏыуэ зыхэзыхымрэ, а цӏыхубэм жаӏэр зыхэзылъхьэмрэ, а цӏыхубэм пэжу хуэлажьэмрэ Сыт хуэдиз жамыӏэми и ӏуэхур дэкӏыну. Сыт щхьа жыпӏэмэ, зыр къэбгъэпцӏэн, тӏур къэбгъэпцӏэн, щыр къэбгъэпцӏэн, псори пхуэгъэпцӏэну, я фӏэщ ухъуну. Нтӏанэ уи щхьэ ӏуэху нэхъыбэ зепхуу щӏэбдзэмэ, гу лъамытэнкӏэ ӏэмал иӏэ. Къыпхуэгъэгъунукъым. Нтӏанэ цӏыхум уэ къэблэжьыр ящӏэ. Пхузэфӏэкӏыр ящӏэ. Щэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм я профсоюзхэм я унафэщӏ Дау Марьянэ къызэрыхигъэщамкӏэ, Пщыкъан гу щабэ зыкӏуэцӏылъ унафэщӏщ, ауэ лэжьыгъэм деж ткӏийщ. Зэзэмызэ ди жагъуэ ищӏу пӏэрэ жытӏэу шэч къыщытетхьэ къэхъут, ауэ къызэрыдгурыӏуамкӏэ, нэхъ и дзыхь зригъэзхэм, езыр зыхуейр къыдигъэщӏэфу дригъасэу арат. Мыдрейхэри дэ къыддэплъейуэ, ди зэхэтыкӏэр зэпӏэзэрыту, псори къыдэхъуапсэу дыздекӏуэкӏащ, жи Марьянэ. Наукэщ нобэ цӏыху къэбгъэдэӏуэн жыхуэпӏэр. Цӏыхум уи цӏыху яужь иту е уи япэ иту цӏыхум уаӏэтын щхьэкӏэ, цӏыхум уакъыгурыӏуэу щытын щхьэкӏэ, цӏыхури езыр къыбгурыӏуэу щытын хуейщ. Пщыкъан цӏыхум жиӏэм едэӏуэф. Едэӏуэфу мыхъуу зэхех, цӏыхум жаӏэр зэхех. Профсоюзым ущылэжьэн жыхуэпӏэр, апхуэдиз илъэскӏэ профсоюзым ущылэжьэн жыхуэпӏэр ар лэжьыгъэ гугъу, гугъущ икӏи лэжьыгъэ тыншкъым. Мыдрей лэжьапӏэхэм хуэдэкъым профсоюзыр. Мыбдежым дей унафэ пщӏыкӏэ лъакъуэкӏэ утеуэкӏэ зыри зэфӏэкӏынукъым. Лъагъуныгъэ защӏэкӏэ зэпыщауэ щытын хуейщ ӏуэхур. Гурэ-гурэ къуэпс, гурэ-гурэ лъагъуэ зэхуиӏэщ жыхуиӏэм ещхьу, лэжьыгъэм пэрыт цӏыхубэм я гум илъыр зэхэпщӏэн щхьэкӏэ, я гукъеуэр зэхэпщӏэн щхьэкӏэ, я гъащӏэр зэраухуэфынум, мы дунейм зэрыпэлъэщынум къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ гушхуэ пкӏуэцӏылъын хуейщ. Сэ сызэреплъымкӏэ, ахэр анэдэлъхуу къыдалъхуауэ Пщыкъан бгъэдэлъщ. Профсоюзым апхуэдиз илъэс куэдкӏэ щылэжьа, абы и къалэныр абы теухуауэ щытащ. Ярэби зыгуэр, зыгуэр цӏыхухэм сэбэп сыхуэхъуарэт жиӏэу. Лей цӏыхум лъимыгъэсыну. Цӏыхубэм задебгъэкӏуу улэжьэн папщӏэ, псом япэ бэшэчу ущытын хуейщ. Ауэ нэхъыбэм а бэшэчагъэр яхурикъуэркъым, жи Пщыкъан. Профсоюзхэм хэтхэм я бжыгъэр иджы нэхъ мащӏэ хъуами, япэм цӏыху минищрэ хыщӏым щӏигъу хэтащ. А къомым хьэл зырыз, гупсысэ зырыз щаӏэкӏэ уедэӏуэфын хуейщ. Псэлъэфыр куэдщ, ауэ дэӏуэфращ мащӏэр. Удэӏуэнур нэхъ гугъущ куэдкӏэ упсэлъэн нэхърэ. Ущыдаӏуэм деж нэхъ ӏущагъэ къызыхэпх. Итӏанэ шыӏэныгъэр епх. Шыӏэныгъэр аращ. Шыӏэныгъэ бгъуэдэмылъу. А профсоюзым зы махуэ улэжьэфыну. Мы очень долгое время не представляли профсоюзы без Миши. Ну, Пшикан это по-другому он Миша. Для нас, для друзей он Миша. Мы не представляли профсоюзы. Профсоюзы значит ТАЛФ. Профсоюзы значит ТАЛФ. И на демонстрациях, и на митингах, и на протестах, и на дружбе, и на все. Миша всегда с профсоюзным знаменем впереди. Он столько добра сделал для людей, находясь в этой организации. Одно время эта организация была очень сильной. Это сейчас она немножко спала. Вот. А тогда и помогала людям, и путевки санаторные, и в дома отдыха, и иностранные там туристические поездки. Он всегда делал не только там для кого, не для начальства, не для друзей, для людей. Этот человек живет и жил для людей. Я поражаюсь, вот после того, как расстреляли отца, расстреляли весь род его, раскулачили так называемое, все забрали, не озлобился, не озлобился. Я говорю, Миша, ты как так все-таки, вот как так получилось, что ты не озлобился? А он, на кого злиться? Я что, один что ли? Миллионы людей пострадали, миллионы людей пострадали. Зэрыжытӏащи, къэралым и щытыкӏэм мызэ-мытӏэу зихъуэжащ, абы ижь зыщӏимыхуа щыӏэ къыщӏэкӏынкъым, профсоюзри абы хиубыдащ. Ауэ Пщыкъан я пашэу абы и лэжьакӏуэхэм зэпӏэзэрыту лъэпощхьэпо псори къызэранэкӏащ. Вот китайцхэм жаӏэ, мы къэралым дунейм зыщихъуэжым дей укъалъхуарэт, жари, ебгынумэ. ӏей хуэзэну хуеймэ. Дэ социалистический системэ жыхуэтӏэр тфӏэкӏуэда нэужькӏэ мыдрейр цӏыху цӏыкӏум иджыри къагурыӏуэкъым. Япэм щыгъуэ къэралым и лъабжьэу щытар мэкъумэшыщӏэмрэ рабочэмрэ. Иджы къэралым и лъабжьэу хъуну щытын хуейр икӏи щытыр хьэрычэтыщӏэ. Бизнесым средний, малый бизнес жыхуаӏэр абы 60-70 процентыр къалэжьу хъун хуейщ. Пщыкъан а ӏэнатӏэм куэд хилэжьыхьащ, псэ хьэлэлуи бгъэдэтащ. Иджы ар Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и Жылагъуэ палатэм и тхьэмадэ хъуащ. Жылагъуэ палатэр Урысейм къыщызэрызэрагъэпэщрэ илъэс еханэм иту аращ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм илъэс ещанэр йокӏуэкӏ. Мыр демократием и зы къудамэу нэхъ демократие ин здэщыӏэ къэралхэм щрагъэкӏуэкӏ системэм хуэдэ зыу пыщӏащ. Мыбы и къалэн нэхъыщхьэу щытыр къэралым иӏэщ хабзэр къыдэзыгъэкӏымрэ хабзэм ирилажьэ исполнительная власть жыхуэтӏэмрэ. Мис а псоми якӏэлъыплъын хуейщ. Псалъэм папщӏэ, къэралым хабзэ гуэр къищтэнумэ, абы япэщӏыкӏэ хэплъэр жылагъуэ палатэращ, икӏи абы цӏыхубэр зэреплъыр, сэбэп е зэран зыгуэркӏэ яхуэхъуну, ахэр псори зэпкърах. Пщыкъаным нобэ общественнэ палатэр тэмэму гъэува зэрыхъун лэжьыгъэшхуэ хилъхьащ. Къэбэрдей-Балъкъэрым дежкӏэ лэжьыгъэщӏэщ ар. Зэикӏ абы си ныбжь нэсаикӏ нэхъ щӏалэӏуи абы хуэлэжьауэ щыткъым. Пщыкъан общественнэ палатэр къызэригъэпэщауэ убж хъунущ. Мы жылагъуэ палатэр къызэрызэрагъэпэщрэ зэман куэд дэмыкӏами, лъэ быдэкӏэ уващ. Уни хухахащ, техникэри унэлъащӏэри яхурикъуу яӏэщ. А псор зи фӏыщӏэр Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и ӏэтащхьэ Къанокъуэ Арсенщ. Абы гулъытэ хэха къызэрытхуищӏырщ, жи Пщыкъан. Ди президентыр къапщтэу щытмэ, жа, езым и дуней тетыкӏэкӏэ, къызыхапӏыкӏакӏэ, мис иджысту И ӏуэху зехьэкӏэкӏэ. и ӏуэху зехьэкӏэкӏэ дызыхэт гъащӏэр фӏыуэ къызыгурыӏуэ цӏыхущ. Абы ар фӏыуэ къыгурымыӏуэу щытмэ, апхуэдиз мылъку къилэжьыфынутэкъым, зригъэпэщыфынутэкъым. Ар гъащӏэм зэрыхэзэгъар, абы къекӏуэкӏ хабзэхэм фӏыуэ зэрыхищӏыкӏыр гу лъетэ. Мы фи палатэр? Абы щынэмыщӏауэ мы ди палатэр къэхъун папщӏэкӏэ, абы зиужьын папщӏэкӏэ, ар зы къудамэу Урысейми мыбыи увын папщӏэкӏэ аращ. Абы ар къыддиӏыгъыу щымытамэ, зыри тхуещӏэнутэкъым. Ауэ зэрыжыпӏынщи, фӏыуэ къыддиӏыгъщ. Къэралми мы ӏуэхущӏапӏэм пщӏэшхуэ къыхуещӏ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и Жылагъуэ палатэм цӏыху 102 хэтщ. Ахэр псори нэгъэсауэ цӏыху пэжщ, щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъщ, гъащӏэми хъарзынэу хэзэгъащ. Это легендарная личность в профсоюзах стал. А теперь вот он возглавляет общественную палату. Я вам скажу, что это просто наваждение какое-то на нас, на членов общественной палаты. Он нам не дает дышать. Он нам дышать не дает. Он требует, чтобы мы каждый день что-то делали в этой палате. Я говорю, Миша, мы же не работаем в общественной палате. Мы просто избраны как на общественную работу. Нет, вы должны ежедневно что-то делать и так далее, и так далее. Ну, приходится делать, потому что попробуй не делать. Он скандалит, он ругается, он приходит, он в кабинет дверь открывает, начинает ругаться. Ты чего ругаешься? Вот вы мало там делаете. Я говорю, да не мало, вот посмотри планы, вот планы, вот смотри, вот сделали. Вот. Ну, ладно, надо больше. Жылагъуэ палатэм и лэжьыгъэр тхыдэм къыхэнэн папщӏэ абы къыщащтэ унафэхэр газетхэм къыщытрадзэ, апхуэдэуи Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и правительствэми, парламентми, куейхэм я администрацэхэм я ӏэтащхьэхэми хуагъэхь. Абы щӏэныгъэ къэхутакӏуэ куэд иригъэкӏуэкӏащ, и гупсысэхэр ӏупщӏу къыщигъэлъагъуэу тхылъ зэмылӏэужьыгъуэхэри къыдигъэкӏащ. Къыщынэмыщӏауэ, къыхэзгъэщыну сыхуейт ар музыкэм, сурэт щӏыным зэрыдихьэхыр. Пщыкъан унагъуэщ, и щхьэгъусэ Валентинэрэ абырэ бынитӏ зэдагъуэтащ, щӏалэрэ хъыджэбзрэ. Татьяни Михаили школыр медалкӏэ къаухащ, тӏуми Москва щӏэныгъэ нэхъыщхьэ щызрагъэгъуэтащ. Татьянэ сабий дохутырщ, Михаил хьэрычэтыщӏэщ. Адэ-анэм быным гугъу здрагъэхьу бгъэдалъхьа гъэсэныгъэмрэ щӏэныгъэмрэ пщӏэншэ хъуакъым. Сэ зыщ жесӏэр, сыт хуэдиз къулеягъи, сыт хуэдиз къулейсызагъи, сыт хуэдиз ӏэщӏагъи, сыт хуэдиз мылъкуи, сыт хуэдиз къулыкъуи фимыӏэми, цӏыху цӏыкӏум пщӏэ хуэфщӏу зевгъасэ зори, мис абыкӏэ си жагъуэ ящӏ. Сыт уиӏэми кӏуэдыжынущ, мыкӏуэдыжынур цӏыхум хуэпщӏ пщӏэмрэ къэбгъанэ лъэужьымрэ. Пщыкъан и ныбжьыр нобэ илъэс 93 ирокъу. Езым къызэрыхигъэщащи, насыпыфӏэщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, бын гукъеяуэ иӏэкъым. Иджы и къуэрылъху-пхъурылъхухэр и гурыфӏыгъуэщ, фӏыуэ илъагъу лэжьыгъэм бгъэдэтщ. А псор абы хуэгъэкъарууну къыщӏэкӏынтэкъым и узыншагъэм кӏэлъымыплъыжу щытамэ. Кӏэлъыплъыжу бэлыхьлажьэ зрищӏэу, хьэмэрэ хущхъуэ лъапӏэхэр зрихьэлӏэу аракъым. Пщыкъан и къару илъыгъуэу зыкъыщӏилъытэжым и щэхухэр фэри къэфщӏауэ къыщӏэкӏынщ. Мы къэкӏухьынымрэ мы хьэуа къабзэмрэ мыбы хэтынымрэ сэ къызэрыщыхъумкӏэ сэбэпышхуэ къысхуэхъуу аращ си гъащӏэм нэхъ секрет дыдэу иӏэу къэслъытэр сэ. Щэхуу. Нэхъ узыншагъэм и щэхуу къэслъытэр. Уи ныбжь щынэсакӏэ зыгуэр къызэмыуз щыӏэкъым, ауэ сэ дохутырым сыкӏуэн ипэкӏэ мыбы сыкъакӏуэмэ, сымаджэщым е поликлиникэм сыӏухьэныр куэдкӏэ нэхъ мащӏэ мэхъу, жи абы. Улэжьэн папщӏэ сэ си ныбжьым зыгуэр пхузэфӏэкӏын папщӏэкӏэ, зыгуэр пхузэфӏэкӏын папщӏэкӏэ узыншагъэ уиӏэн хуейщ. Узыншагъэ уимыӏэмэ, псоми ухуей. Нтӏанэ ущхьэхыу диваным уилъкӏэ узыншагъэр къэкӏуэну. Цӏыху цӏыкӏум къэпкӏухьымрэ жьы къабзэкӏэ узэрыбауэм, нтӏанэ урысыбзэ жыпӏэу щытмэ, в движении жизнь жаӏэ. Пщыкъан пщэдджыжькӏэ мы хьэуа къабзэм хэтмэ, зыри зэран къыхуэмыхъуу, махуэм илэжьынухэр еубзыху. Зэманыр нэхъыфӏу къэбгъэсэбэпыну яужь уитщ. Мы къысхуэна мащӏэм мис мыуэдэ лэжьыгъэкӏэ схузэфӏэкӏыну пӏэрэ, мыр схузэфӏэкӏыу пӏэрэ жыӏэу абы уи куэдым урегъэгупсыс, нтӏанэ блэкӏауэ дахэ-дахэу умылэжьыфахэр, иджысту блэжьыну къыппэщытхэм нэхъыбэу-щэ гу лъегъатэ, дауэдэу щымытми. Дэ дыздыщыпсэу щӏыпӏэм и дахагъэмрэ и къабзагъэмрэ куэдым гу лъатэркъым, я щхьэкӏи къагъэсэбэпыфыркъым, жи абы. Сэ къэрал 123 сыщыӏа, иныкъуэхэм тхуэхэ сыху. Къэрал куэд щыӏэм, щӏыпӏэ куэд щыӏэм мы дыдейм хуэдэу-щэ къабзэу, дахэу, уэ зэрыпхузэфӏэкӏкӏэ-щэ мы природэм ухэтмэ-щэ апхуэдизу абы укъызэрыхалъхухьамрэ абы узэрыхэпӏыкӏамрэ фӏыщӏэ пщӏыу къыбгуригъаӏуэу мис апхуэдэу щӏыпӏэ дахэщ дыдейри. Тхьэм куэдым абы гу лъатэу ауэдэу къакӏуэу, пщӏэ хуащӏу, я гъащӏэр абыкӏэ кӏыхь ящӏу Къэбэрдей-Балъкъэрым цӏыху куэд Алыхьым къригъэкӏрэ. Пщыкъан фӏыуэ илъагъу дыкъэзыухъуреихь дунейм и дахагъэм гу щихуэу, дяпэ куэдрэ итыну ди гуапэщ. Гугъу ехьу къэхъуами, и къарукӏэ и мурадхэр зыӏэригъэхьащ, иджыри цӏыхубэр къыщыгугъыу зэфӏигъэкӏын хуейуэ ӏуэхугъуэ куэд къыпэщылъщи, Тхьэм къригъэхъулӏэ. Пщыкъан къыщалъхуа махуэм тепсэлъыхьмэ, псалъэ куэдкӏи утепсэлъыхь хъунущ, ауэ сэ зыми сыхуейт. Апхуэдизкӏэ абы къэрал ди Союзым щекӏуэкӏа ӏуэхугъуэм, большевикхэм зэрахуа ӏуэхугъуэм и адэ-анэр гугъу ехьауэ, и адэр мис а репрессированный жыхуаӏэм хуэдэу щытауэ. Апхуэдэу къызэрекӏуэкӏам къыпэкӏуэ хъунщ, апхуэдизкӏэ ар цӏыхум зэрыбгъэдэтыр, цӏыхубэм теухуауэ лей къылъимыгъэсыну, цӏыху лэжьакӏуэм лей къылъимыгъэсыну, мис а илъэгъуахэм и унагъуэм къыщыщӏам теухуауэ абы къыпкърыкӏ хъунщ ар. Апхуэдизкӏэ апхуэдэу сакъыу щытщ абы теухуауи гъэщӏэгъуэныщэщ. Илъэс блыщӏрэ тхурэ зы лъэныкъуэкӏэ къапщу щытмэ, гъащӏэ хъарзынэ. Ауэ мыдкӏэ укӏэлъыплъыжмэ, езы Пщыкъан дауэ зэрыжаӏэр, тӏэкӏу моуэ и дуней тетыкӏэкӏэ, и лэжьэкӏэкӏэ, и ӏуэху зехьэкӏэкӏэ уеплъа иужьынкӏэ, абы илъэс блыщӏрэ тхурэ епту нобэ сэ естыфынукъым. Сыхуейт узыншагъэр ину иӏэу, и хузэфӏэкӏыр мащӏэ мыхъуу иджыри Къэбэрдей-Балъкъэрым илъэс куэдрэ хуэлэжьэну. Си гуапэу нобэ сехъуэхъуну сыхуейщ, къыщалъхуа махуэр дэри зэрытщымыгъупщар, узыншагъэ быдэ иӏэну, зэфӏэгъэкӏ иӏэу нобэ ныбжь здэнэсар ар къемэщӏэкӏыу апхуэдэу щыту жыпӏэ хъуну, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытым и ныбжьым елъытауэ Пщыкъан икъукӏэ цӏыху жэрщ, узыншэ цӏыху жэр, цӏыху жанщ. Я хочу, чтобы он радовал не только меня, своих друзей, своих близких, чтобы он радовал республику, чтобы он радовал людей, чтобы он сам радовался. 75 лет это, знаешь, это и не так много. Это не мало, но будем считать зрелый мужчина. Зрелый мужчина, зрелый адыгэлӏ. Тхьэм игъэпсэу, узыншэу, насып иӏэу. Дэри телевидением и лэжьакӏуэхэми къыдбгъэдэкӏыу Пщыкъан къыщалъхуа махуэмкӏэ дохъуэхъу. Абы цӏыхубэм пщӏэ яхуищӏу, я жэрдэмхэр ядиӏыгъыу, цӏыху пэжу ноби и ӏэнатӏэм бгъэдэтщи, мыхьэнэшхуэ зиӏэ и лэжьыгъэхэмкӏэ ехъулӏэныгъэхэр иӏэу, узыншэу Тхьэм игъэпсэу.